Lero panyasa voice box olemekezeka oweruza milandu ku High Court bambo Justice Kenyatta Nyirenda akudandaula kunena kuti amalawi ambiri tikumathamanga kumayika mulomo pa nkhani za ku court nthawi zina timangothamanga kumanyoza majaji chifukwa cha umbuli. Nthawi zambiri sitimamvetsetsa kuti kodi malamulo a dziko lino amati chani, kuti nanga nkhani ku court zimayenda bwanji. Chigamulo chikabwera cha ku court chimene ife amalawi tikuona kuti sitinagwirizane nacho timangothamanga kumamunyoza jaji kumanyoza makhoti kuti ayi makhoti kudaola, hayi kumakhotiku kuli katangale, hayi jaji ameneyo walandira ndalama kapansi. Tisanamvetsetse kwenikweni kuti malamulo akuti bwanji, nanga malamulo ndi nkhani imene imazengedwa ku khotiko zimenena kuti zilowe bwanji. Nde akupempha kuti achonda amalawi tisanalankhule makamaka pa nkhani za malamulo komanso nkhani zokhuza ndi ku khoti tidziyamba tafufuza kaye kuti kodi nkhani imayenda bwanji, nanga malamulo a dziko lino amayenda bwanji pa nkhani imene, chifukwa chakuti chigamulo chikabwera tidzikhala kuti tikumvetsetsa mmene chigamulocho chachitulira, kuti nchifukwa chani wina wapezeka olakwa kapena osalakwa pa mulandu osiyanasiyana. Ndikulankhula kumeneko kwa bambo Justice Kenyatta Nyirenda kuti ayiwa ndokhumudwa kuti anthu ambiri timangoyika mulomo pa nkhani za ku khoti mchimbulimbuli tisanazimvetsetse. Nde mutuza maganizo anu pa nkhani imeneyi in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.